Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuj yog lub caij lub nyoog uas peb tsoom tub ntxhais kawm, los yog tias niam txiv tsoom nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no kuj yog ntsib txoj kev phom sij los ntawm kab mob Covid uas tsis tau tawm nyob rau sab nraud li. Yog li no hnub no kuj pom ib qho xov xwm los ntawm Vim thiab Maiv Thoj nkawd ob tug tub hu nkauj ntawm peb Hmoob kuj muaj lub siab dawb siab zoo kaj ntug tag kis hnub vas thib 7 lub 5 hlis no nkawd thiab nrog rau uas nim no lawv qhab nab hauv hoob hab a has Mas Luj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no lawv yuav tuaj mus pab khoom rau cov tub ntxhais kawm uas tseem nyob rau hauv tsev kawm uas tsis tau tawm mus rau qhov twg. Lub xyoo Covid no ces nim no sawv daws yeej qhaj kam noj kev haus ua ntu zus los, yog li ntawd kaj ntug tag kis tej zaum Vim thiab Maiv Thoj nrog rau lawv qhab nab hauv nim no hab a has Mas Luj lawv yuav tuaj mus pab khoom noj khoom haus, zaub mov rau cov tub ntxhais kawm nyob rau sab Noo Doj ntawd. Yog leej twg nyob ze rau thaj tsam ntawd los kuj tuaj mus nqa los noj los yeej tau ib yam nkaus, tsis hais tias yog cov nyob rau hauv Pham Nais hauv Mus Xaus xwb los yog tias nyob rau sab nraud yeej puav leej yuav tuaj nqa tau ib yam nkaus. Nco qab ntsoov lub sij hawm thaum 12 moos tav su txog rau 1 moos ntawd yog leej twg nyob ze thaj tsam ntawd Noo Doj ntawd los yog ib ncig ntawd kuj tuaj mus nqa tau ib yam nkaus. Tsis hais nyob rau lub sij hawm no los yog tias lub sij hawm twg peb Hmoob kuj yeej muaj cov siab dawb siab zoo ib yam nkaus li luag tej lwm haiv neeg thiab. Qhov no yog kev sib pab los ntawm peb tsoom Hmoob, kev sib hlub sib pab hais txog dej siab dej ntsws ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus. Yog leej twg ho poob tau txoj kev txom nyem lawm no thiaj li paub txog tias kev txom nyem lub sij hawm no yog vim li cas thiab zoo li cas rau li cas. Yog no Maiv Thoj thiab Vim thiab nrog rau lawv qhab nab hauv hab a has Mas Luj lawv kuj yuav tuaj mus pab khoom noj kev haus nyob rau zaum no. Nco qab ntsoov nawb, lub sij hawm thaum 12 moos txog rau 1 moos yav tav su ntawd. Thaum kawg no kuv kuj sawv cev ntawm peb tsoom tub ntxhais kawm thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus uas tau txais khoom nyob rau zaum no, tsuas foom ib lo lus zoo rau Maiv Thoj thiab Vim nrog rau lawv qhab nab hauv hab a has Mas Luj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo dhau ntawm kev kab mob no kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, nyob ntshiab li dej huv li txhuv, nyob kaj nyob huv, nyob dawb nyob zoo mus ib txhiab ib txhis, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tag, khwv nyiaj kom yog nyiaj, khwv kub kom yog kub, nqis peev nyiaj pua kom tau nyiaj phav, nqis peev nyiaj xeem kom tau nyiaj lab, los rau hauv lub vaj lub tsev, los rau hauv sim neej, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.